do tadanga onde suaronyo kalau senjo tadi daujang tulai datang mak lenggang mungkinlah pula sabanta. Mak lenggang picayo mak lenggang kato-kato dan datuk santi satago sabananyo do jak dari kukon tau tak dinamo sajo jo mak lenggang ya. Dari Bang Jody jatuh ke Jawa lagi ko di Papanjang di Uku Jangko telah tiba di hari lalari dia adalah mengantuk pulau untuk urau sampai di sekolah. Makasih Bang Jody ke Jawa bila juga kami lapis jadi nak cuci satu proyeknya. Kau jangan ko. Babi siap pulau mak lenggang kado jangkir ko sama tako pasannya tuku jandamu herna ya. Itu pasan mak lenggang kau jangkir ko ya. Iya. La jale itu oi mama adenai la salanga oi ujang pirgo Kata tadi iyo ndak be dia do jangkir ko kode ya. Mama je kamerakan dia dulunya ya. Pasal tak tadi. Mama, iyo mama, tapi mama dapat di simpang Temalau kau jadi tadi ya. Mama tak dapat kandang ya. Aku masa dulu jawab itu. Paling gampang. Pak Pulo iyo ndak kawa mama kawa kau dojang ya. Benderanya samo Jawa tu pak akan lah ya. Samo bendera Jawa tu pak mama ni kawa. Kok le bendera bagai namanya ada iyo pak dapat kodak namanya ya. saja di tahun oi 80-an laba mama adenai oi kama lenggang oi ngan barala iman kata gua de mama membayang kurang dan hilang rangin karya bana pamenan mama adenai la jalena niko kamana kan mama Siap. Jadi mak lenggang ko mintu dengan tadi. Ya. Pajar. Dari Depi Desa je Pajar Papanjang lagi ko sudah ke Erna nanya. Nanya pula ko pindiang ko. Ai orang naik ai ya. Dari Depi Desa je Pajar. Pajar Depi Desa. Depi Desa Pajar elok kadang menghadapi napotakana de abang samalamko caliak lada datuk ba itu pulau dau jofir gojo kawan-kawan jauh aman nuanganyo. Dicaliak dan Datuk Santi serato jodoh jangkirgo lai sumakai malam kota buka auranya. Tapi dicaliak-caliak di pandang-pandang pulau dan kandung air dan sukir tenang balik dulu mananya air. Pasal tadi dulu Datuk ya. La senjang denai dibaco banyak kesadono ialah saldo sajo beko
menyampaikan. Up. Oh, dah datuk putih ya. Antaro dah datuk santi jo datuk paduko santi ko urangnya entah nan mana mana ko ya. Entah nan ma urangnya nan balik entah nan mana diti. Entah nan mana lukah nan mana na iya entah urang nan berdua ko ya. Sama nan dua leh ya pasal dia nak berdua. Iya kan. Dojak itu. Kalau mau itu kata-kata dojak, percaya benar kan. Dulu tiko tidak tua jalan saya. Dan kini kondo lah ya. Bawa nama manuang badan surang seperti itu ya. Pasal dari dia itu betul ya. Iya. Dojak. Lah jaleh dak do ulahnya dan datuk sati ya. Kau pasan dari dojak triko. Lanjut. Lah banyak banana datuk putih para ngai udah warna itu indah bacando nan dulu dah ko candonyo angin abah kisah adia udah lain tahu tak kade arti onek kareh juu. Ada. Kalau pancan dia dan taman luang di sudut dan ayah juga ragu apa dia ya. Antah pi pancan dia ayah kasih ko antah pi pancan dia kaman akan dan muko je kasih ko ya. Ragu tetap dia dia. Kalau tanjuan benar pancan dia ayah je kasih ko atau pancan dia kaman akan ya. Oila jale mancalia onde kini kamanakan kalau ko aini baco kasambianyo sajo lapai arso dadatu asati ai manjalekan elok dia tu sajo karoba ada kita baduo sajo malah. Itu namun tu iya. Sebab nan disundri dan iya saja pasalam di sipang ampek ke patangko lah jauh benar perubahannya ketika ya. Jadi ada iya lagi dua pemanuang saja ya. Up, sudah terjadi. Tu yo tu iya. Sebanyak kau orang bangurau kau ya. Yo seorang datuk sati dan pedang elok pak, elok dari ketek ya. Datuk sati dia pedang elok sebanyak kau orang bangurau ya. Kalau Ratu Asati onde dikatakan sabali pulo nema onde pamenananyo tadi denai batanyo indah bajalekan dek udah Virgo tolong tanyo sekali lagi samalamko Daepi desa elok lagu lah dikandalkan. Ai, kan lah dikeceknya dia dojak ceko. Kalau nak dojak ko tau tang dinamo saja nyo. Dan malah luar dan datuk sati itu malah luar dia. Dan datuk sati itu yo elok tu ya. Elok mana tu?
tolonglah dengan daujang virago rang batu balangan niko minta dilalukan tanyo banalah hati dan datuk sati oi samalam aku lain mungkin ada jinak samo kita lapekan. Ai, kalau dah datuk sati serato nyo datuk paduko sati kau ya jadi tanya lain. Nyo nama meninggal, tapi beko ni bawa nyo balik tu ya. Nyo nama meninggal di buku ai saja tu nyo ya. Pemesan ke Bapak Desnak dan Pasamo, ambil dalam penanya katih lagu habis tak iko ya. Lanjut lagi. Kalau aco itu kata udah denai itu tak bajale de ai kepastian mana nan batunggu samalamko oi ai sangko dadat tu agan dua kete muncuang pawe kirola sabali upah onde di makanyo. Ai, dan mana datuk ganggu tu ai? Dari tadi tak ada nampak dia kami tu. Pasal datuk dia. Piala DNA lain indah nampak malam kini nak toko lain nampak derang batu balang oi sama lampu kalau indah bajale dasati onde malam kini berarti datuk sati tak serius kabake denai candonyo. Datuk paling oh ya. Kau pesan pada Datuk Sati kepada Datuk Raja Enam Swatako kalau yo bajalah-jalah yo namanya ko beri yo di bawah air dulu ya. Kau pesan Datuk Sati Swatako. Darah jualan tolong adangan sabananya membuktikan itu indah perlu dibawa malamku mana pulo ado bungo dan mengajak kumbang alun ado sejarahnya dan bacando itu samalamku. Ada kurau. Kapan aku itu lahir Datuk Sati gitu jo. Pak klasik itu lah ya. Kau permintaan Datuk akan dua semalam kau ya. Firman panjang lagunya. Sesudah itu kami tunggu lagu penerbangan Bapak Gustavo. Salam kenal balik sana ya dari Bayogobos. Tapi acara kini kau dalam balon penataroh ya. Sabada suci adik bakal datua. Kita asal
aja di video salah satu video komen dan kau kirim nomor WA sudah. Taurai kakaki nambah samo nambah pitata japatiti nambah ibarai sapu tangan kok lawenyo sajang kakete dapet pananu janarinai bulia papui palua di kanyang dapet di Bali di mana saja waragonyo tamahabana kalau dilipik saganggaman makan tampeknya indah banyak. Sampaikan benalah pantun naniko badia iyo sebenarnya santiang juga suaranya adik dan datuk santiko baru pasal dari mereka ya. Santiang suaranya adik dan santiko ya. Kasih yang jalai mama ura sabab salari salam ukur ala dipikir abi-abinan bak di dalam menganangan gampang kok lai kabajawe jatuh kok lai mama tanai kok nyampang badan ngilu depan yang lah jale mama ke ubeknya di langit bana datang panawa ubek di mama di nantian nama oi jangan lain tak mungkin cegah anema jangan lain tak nama cegah ama bana bakanda tolong madangan dek datuk sati dek mamak denai bayi tu pulo mak malang bana denai manemba badia malatui 3 kali peluru baliak dah kanan punyo Kalau di sini nggak bisa balasnya. Di videonya komen. Dipayaku buahkan duang tandonya jalan naba simpang labo tangah urana mokan pas saba tingke suok kida labo silang batugu pulo kasuok jalan kalimbukan kida tiaka paya baso luri jalan bukisita buah sinan tanago ayah jani yang kasuok ketanjong aro di batang tabi dapat mandian Bang dapine piau itu pulau malam kini dah kami tengah malam tabik larusua dapet batamu kadang-kadang rinduan indak tertahankan di mandi dado kau tak sabar nama terturui ke rumahnya tapi ba'ala mengatokan udah de Allah banang kandungnya pandenai datang menggadua alamek denai kata sisi bansek mencampur kanan kayo kanduang ai oh ai lanya to jauh apa bedaan memang oh
mungkin di langsungan memang oh Pasan de pidesa ka fajar swatako yoran jak soro meriko de nyoya. Yo takat tua de pidesa. Kalau takat tua de pidesa beko tolong lando ancik yoyang ya ke pasan dari de pidesa. Papasan pulo dah datuk putih kai semalam ko. Asal desa niya gitu ayi. Kita langsung kan tadi ya pasan datuk putih. Salam balik ya dari Padang Sumatera Barat. Hoi dada tua ya kawan-kawan, tolonglah dah jale-jale dari pidesa delai datang Bapak panjang lagu nikoma. Oh Teampe darah tua dengarkan nila sayang kakan buang dikatokan caliklah bulan sampai balik kota de awan dan mahalang katarang bumi dah sadionyo nema oh nan kan buang katarang bumi sadionyo nema oh Pasan daujang pirko samalamko kepada mak datuk putih. Salagi ado juo dah datuk santi disko baru indak kalang suang bagai tu datuk putih ya. Itu jo ai ya. Yo lagak ragu kami je datuk santiko daujang. Disangko datuk santiko kok likawan. Kironyo indak ya. Ai tolong tukar patutnya ke tanah ndak pasore ai pasal datuk putih ya. Disangko datuk santiko kok kawan indak datuk putih ya. Itu sabun mana simpang ampe kanduang dalam daerah Payakumbuh tanah Pulau simpan tiga ada kekida batang tabi Bukit Setagua Tanjung Aro Baranti kami disimpan sebab di hari ujarin naik de hujan sangat kalabe niati Payakumbuh de jonda badan de basah kironya hujan sampai patah. Datuk putih ya. Iko namanya dan datuk santi tak bilang tu namanya ya. Ada datuk santi sungai bang. Bantuak kamati nanaka tak hilang. Kalau naknya lunak kepala caciang kau ya. Sabika kau di lubangnya kau ya. Kau pasal tak jampi kau. Datuk santi sungai rimbang. Daujang sesuai mana gitu rumahnya.
Kami membawa Datuk Sati ke sekokok di kawan namanya ya. Kira je ndak. Manasa kami membawa Datuk Sati ko ya. Besok ada kami bawa lain. Ya, apa ada tu berkira ya. Yo ndak ada Datuk Sati. Raja berjalan surang Datuk Sati laya. Daripada ndak mendapat keluar dengan Datuk Sati ko ya. Datuk Sati yo jalan yo. Daerah ada tua dengan kanilang Depi desa itu perlu pacalapan kawan-kawan malam kini dengan Kamila Bamula rumah kadibuek di balik tanah di tepi labuan rumah rancak potong alam lamo berantai ubin bakarami ketampe tinggal salamonyo kadiuni pagi jepatang tapi malang tiba denai kiranya tanah tak basure izin bangunan tak balayam piti abi rumah tak sudah darat tuangai kadiuni dilarang orang memang oh ngai pacalapan ngai kadiuni dilarang orang memang Kau pesan pada ke Rajalam, Mary, tolong bawa pantunnya Mary, ambil pasi untuk kami sawi ya. Dari mana Rajalam? Mary, kan dari Sabulo makatukan kami. Paso tanah ko ndak pasure. Kini aku kan diratoi samo-samo kita tampuh saja orang lain. Pasal Datuk Petian. Dosa mo na bertubuh dan luas yang dapat senang Raja Lamaye oh yang dia masih untuk kepisau ujang Ay di bawah ke tukang apa di toko atau lanasan di panggang jabaro api boleh basi menjadi lunak beli toko cano gurinam tagala basi nak basarong pisau sudah ulu menanti sama ukia batang padi rancak bana untuk pamenan kama baburu lauda bawah Dena akan buang dengan Kamila nyampang sasek kanong karantau pitoro denai tolong kana kok jani haya di sinan usah disawak diminumi kok banyak buanan masa usah dibali karena makan aja lagi kain tergantung usah dibali disaruangi nyampang kanduang mungkin aja janji dan nindak marilah kanduang tangguanglah dosa salamunyo nema oh ngai da ujang ngai indah salamai lah dipakai nyo nema oh ngai Kepasan dari pacalapan Jomak Lenggang semalam ko, tapaso dijalani. Sebab baa di itu di kampung ada banyak seginyangnya ya. Kepasan dari pacalapan Jomak Lenggang. Lanjut. Pacalapan dek lai datang, daya desa lai kamari semalam kod
darajo alam kelahiran tama oh ngai Dedara tua dangakan mila nyampang joai kok kurang senang cari lain tapi hati aita sisia labiaso na beda udada kok tak gamang deda Ko manjawe pantun dari Medi Sebatago dari Datuk Putih ada jang? Ya dari Datuk Putih ya. Papantun pulau beliau. Dek Medi tolong tangakan. Kok dapet ayam dek besar di samping rumah dia pakainya. Kok dapet Medi di orangnya. Tidak salah baik dipakainya ya. Iya. Dari Bang Indra dituju pepanjang dari kau sampaikan mana kerjanya dari Bang Indra. Yun. Hap, terhati. Pasan ke dojang triko cek kurang jeleh pantun dojang sematago dapet meri dek musang kata dojang sematago. Ya, iya kurang jeleh ya pasan Datuk Santi. Dapet meri dek musang mampu kau ya. Dau jang Virgoy menurun diamun pagi kodai Kelok nyampe pulau ampe negari di lingkung gunung kecamatan Nyotanyo Raya Oe di bawah danau Tabantang belok kaki datanya sanyi eka suok ke enam koto Darate dau Virgo jamang dapin dangakan nila Bapak sanenai dalam nyanyi kunci lah paham elok-elok dinginkan hati jajan tuang Najan cintoko salah langkah mangko dijalin kasih sayang buruknya dulu kaki to kaji kanduangai oh ngai sasaku dia ndak baguno neda Ternyata betul ya. Ai, kalau dek kami asalnya kalau zuang namanya dan sasatu tak ke kami sabuk-sabuk ya ya. Kok menyasa surang saja lah ya. Dan kami nak punya menyasa. Udai oh dangala pantun danai malam ko udai Kinali nagari pasaman simpang manamo simpang balai ya maruo pasatan peruang di kilangan latapakan araka suok kota Padang simpang ampe suko mananti kapasasa jaya bangi sinena rami pasapik kilangan jalan baas pada beton pulau Waktu partisipasinya sana masuk ke grup penggemar sana ya. Demi kelancaran live kita tiap malam ya. Kita live tiap malam. Bantu masuk ke grup penggemar sana. De udah ada nera tua dengan kamila
Kare hati denai kok dikatakan tipak di diri badan denai walau kangok-angok patuang biarkan nyawa ikan baratui badai basilang mamutia piluru basi maitam piluru tima walau banangko panangguangan kanduangai oh ngai kanduang kadenai ganggam juon emak nan kanduangai Satapa indah dan kasurui nema dari Bang David Prato Palembang lagi ko di papanjang sesudah mediko nanya 30 de adik Datuk Sati jelaku ko ya Pak Pro kagiannya ya dari Bang David. Ai kalau mereka agak kenya iya. Rancak di pergaulan saja kita selesai bagi beko atau di batu batang ya. Sebab ada itu ya dan gurau dah sampai di sekolah aku ada kau telah di bawah iya. Makasih dan tak petiah gitu jo. Ya tiga dan ada terima kasih. Urang kamang baburu musang menyala anjing kembang gagok musang tulari manyuruak karumpun buluak oi di balik batang durian mati sabatang lebo urang dia mencarinya kok jauh benang lasurui kakumpalan dia diambil urang dia oi angai esep tabuang buruak sajo dini ya Papasan pacalapan jo malenggang kepada orang ayu putih yang hujan indak badai pun tidur masa iya dari kau ulang lah patun sebentar kau balik pasan dari pacalapan jo malenggang. Mama denayo kota salah malam Salasa pacalapan oi urang kamang baburu musang menyala anjing kumbang gagok musang tulari manyuruak karumpun buluak oi di balik batang durian mati sabatang lebo urang dah mencarinya Dek mak denai pacalapan dia dapit coba ladangan denai naninda kamanya sabai barai balang-alang kini lah dapet angin elok kau nyampang tibo di angin buruak tali putui badan lah jauh banang kau surui kakumpalan dia diambil urang kanduang oi angai ensep tabu
dua Berarti saja asal bintang juga ya. Jadi dia datuk sati papanjang jo jalan lagi ko. Nah iya lah adi abo ko badia ya dia ko jang ko adalah ko ari lah lagi. Dan ko datuk sati. Aja dulu. Terima kasih Datuk Sati ala basil Daerah Padang, Sumatera Barat. natabang tinggi tabang kanare dinan punyo dini Ya layai, oi malang nasibnya jando mudo Bang David, oi. Bake banci, Salam balik dari Padang ya. bake sayang, nek nan bujang-bujang tagak salah, duduk pun salah. Urang memandang buruk sajo dun sanak maino pulo kama untuang kadi kadukan anak di rumah minta balanjo tapas soawa mau sao. Oi dek nan kanduang tarua laibo alapane dene barindang mencari piti sambil batanggang kini kok kanduang mulai batingkah antapo sabab karano mungkinlah tampak kagantinyo kandiang kanduang maniak meninggalkan jui boati dene tarimo dadat tua oi. Mungkin kamaran doyo sudah ikon dena oi. Pada datuk sati video jo Nan. kepala badia datang ya. Up. Kan? Kok kamarando marando lah kaya. Tapi na iya lah orang niko di orang batu langkah pasal dari Bang David perantau Palembang. Daun sebatang daun. Bang David oh Santa David Bang David oi semenjak pandang di patape kanduang di dalam lalu bagalumu sekalok mato tanalo akan menyarukan duang dalam mimpi dek dilaya sulit batamu di batin bawa menompang hati nanaro aro came ko goyangi mananta guati jo mato rapanya babyo Oye dek, abang dengan Kamila Santano dapet kanoli nuko di batin laba tahun tak ada yang pandai membawakan
Mulai gala hati menangis karena di mana nan ketahu sebabnya denai. Rindu seorang tepuk korai kadi balik ni susun jari nasa pulu abang napinai. Oh hai asalkan sayang batarimo nema. Oh hai. Pak David, penonton Palembang. Lagu pemanjang dari Aida ya. Terima kasih banyak Pak David, kami lakukan dari satu di satu. Terima kasih harapin malam kini. Kalau gue bapak panjang kandak rabulia salamku. Biana tabang lah burang duri. Najan lah mau sangka tagamang burang gareja mak pike juo neda. Yalah, kita berikan dulu kami panjang dulu. Kamar gue mulai paling kang percarapan pintu para tuh Reno Sati kepala bandi ya. Apa tuh? Kajun ngarai cek ya. Kau kandak dari Mak Datuk Reno Sati ya. Bakanda jadi tajun kanda dada tua sama alamku. Oi bamelo badan deka sanang pabilo kadiraso. Ay sanang pabilo kadiraso. Ay antala di dendi denoy. Dangada tua Reno Sati jo kawan-kawan lain datang biar talame asa tibu. Oi para sayang di tahun kini badan sapan tunjoki oi badan sapan tunjoki ure singke bapucu lagi
Lai pagurau dari candu Mama adenai wama alenggang pagurau sejak dahulu lama lagi majada Idu imanan tirilah Idu imanan tirilah Ruswasia lakabat Mana tu? Bantunya ko malapih anak sekolah ko baadik ngarai pada judi ko pasal dari Adik daun cumbola Kanda ada tua reno sati Oi disangko anak apa isi kola Kironyo ngarai bata juni Oi kironyo ngarai bata Oh antala di Bang Agus sebentar Bang Agus sebagai kawan. Sabalu negurau salasai Bayan bagage mama pulang Oi nambela baoba Oi mulonyo anak tajun ngarai Anak abakan dak kain panjang Anak abakan dak kain panjang Dek kain sarung babalikan Dari Pak Datuk Raja Alam Bang Agus lagi ko di pepancang senapulai sampaikan pada kagudenyo lagu tadi. Lagi nan sedang dipapanya Karena lebih semalamku Oi banyak bana piti di pinggang Namun batin menangis Oi namun batin menangis Oi antara diri
Papanjang setabulai dari Daun kawan-kawan. Nanya naik beri balik. Baulang lah pantun beri ko sebentar kas nabulai beri. Oi de daun kalai datang. Oi bakana laguna niku. Oi banyak bana piti di pinggang. Namun batin menangis. Oi namun batin menangis. Oi arutama Jadi ijek suku papanjang lagi ko sampai malam sampai bagro pada udah sana. Tadi beri nanya lagi ko pasan suku. Ko pasan Bang Agus Kemeri sebentar ko ya. Yo banyak mana bintik di pinggang batin menagih kecek Meri. Apa kobeknya Pak Am kobeknya Meri pasan Bang Agus ya. Badu awak mami kiakan. Tentu itu kini ubenya. Oi walau banang ku para sayang. Iman di dado tagu aju. Iman di dado tagu aju. Ayanta di Masih papanjang lagi ko dari Bang Agus sampai ke mana kemudian lagi ko pasan Bang Agus. Debang Agus ini akan lari. Darajo alam kanado pilu. Oi tagino intoni sasani. Suratan sudah dulu. Yo Bang Doni. Oi suratan sudah dulu. Ayat toden di bangku. Sawah gadang panjang bakelo. Oi dijajah jabanti yang putih. Oi linjuang kata gaju. Oi sayang orang katiko elo. Kasih awakat tulai kabelia. Oi kasih awakat tulai kabelia. Ko indah aram di saponyo. Lima Bang Doni Saputra 3. Bantu masuk ke grup penggemar Bang Doni.
Ya, malah tuan Reno Sepi, itu tinggal dulu itu lagunya anak tajun karaya. Kamar lagu itu lagi, Bang Agus gitu juga kepala bati, daun, iya suku, Mak Lengkang haji pacar rapat, kamar lagu gitu lagi. Oh, di Aceh jauh mah. Kok liver sakit, dia rata orang. Oh, bantu-bantulah di grup pengemarnya sana. Sebab wak live tiap malam ya. Iya, kira-kira kendak iya suku, selato, jo Mak Lengkang, itu jo pacar rapat, daun ya. Sawah rawah ya. Jadi di pada pelapik kalau copet kok lain artinya ya. Sawah rawah. Di Lepah Lurih Padang Taro. Kita live tiap malam, tenang tiap malam kita live. Bantulah partisipasinya. Masuk ke grup pengemar. Ya giala kasawarawang lagu wajib mama aden kini oi badendang kami basamu oi nande badan talampau sayang lajo rantai bana den tali oi de urang baputu ijo Nah iya, erna ayu putih balik lagi kuku pasat ya suku Bang Agus itu jo Pak Lengkap cepat calapan ya. Sebab ayu ko sama kali buah. Iya. Dangala deinya suku Malenggang danganya jale oi nambe lama di manuangan oi buati padi salibu dulu sarum pun jonan bone kini disabirang sisiakan Waalaikumsalam. de mama de nana bakanda dengan lagu rasa malamku oi malang batinggang dina ninda
Yamato pambasuamuko Obailau tangi den surang Kau pesan mak lengkap. Kau dek udah itu kakak namanya kau ayah. Lah tengah malam hari bakaya itu baik kasih kau. Pesan dari mak lengkap di baca lapan. Lanjut. Nanti boleh bahas Disiko denai mangko sana Dek mama kanduang lai tampak Oe basamo baliakin Oe tai sak tangi turun janjang Ayam atolipu ala jajah Dek mama indah pagunolai Kalau dek kau menakan kanlah adu perubahannya tu ya. Kalau tiba di mamak mana telepon tak pakai akik telepon yang kau pasal tadi mak lengkap suatu itu. Ku ada telepon dari mama Indak pernah nanda diangke Mungkin kanan lain tupainya Ai ati bak sialanan tak Dek mama gamang lai bajawe Dek denai bansainan manyeso Kepancang dari kau dari ijik suku mak lengkap. Cantik lah nomor telepon tu dulu. Lain tak kau batu malam payunya. Pakai CNKR nayu betul ya. Lain tak salah ya. Kau jujur wak kau tembak ijik suku ya. Kalau ndak awak mana telepon je kau kuai ndak ada telepon je bagaimana ada ya. Pesan dari Pak Lengkang. Yo, salam balik. De ibu denai nyo makan duang Kalau bagurau jauh Ibu denai bau Ibu den mama bau nda surang Oi lama nangi manya daun tuang Awak bangsa rantau lah jauh Kakak buang sari salang tinggal
Mama kana lata ujung Dede nainda ado paruban anta di mama mulainya Oi hati dan sama-sama ibu anta po salahnya badan anto de iko kabalenyo Papasan iya suku ka mak lenggang ci. Nan mak lenggang ko sabi-sabiran namanya tu ya. Sabab adi bin. Nan kamanakan nan batu balang ajo bagia. Nan iko dado bagia do ya. Si Erdi sajo nan bagia de mak ya. Nan iko nak bagia. Nan Erna nak bagia. Dangala deinya suku Mama dena indak sabiaran Ramatu balang dia gianya balanjo dena ilai pulo Ay kamanan bangsa kamangadu Muju alai mama patinggangan Oh alat dulu alat Minta iya kayak putih step ini. Ebarinta laguna nikoy biarlah kami berenang bersua malam kini nan meminta padinan ampun asalai talau pulang sainggo janjangalai nang kontan bananan Dari mak lenggang papanjang lagi ko lain pulo dan teraso semalam ko tantangan judiri Meripa ya. Sajak tipu ejek suku pabeda sekali suara pada necako. Pak dari yang lagi nilai ya. Aku pasal dari mak lenggang. Tentu badar yang kau suara Ede pire emak datang kini biar temame asa datang Oh, nanti ya
segala kota kayo. Sainggo cukui ala jadi nan pokok ati sana. Bapasan Mak Lenggang sama Lampung kepada Mary. Kalau sayang je suku ko dari dulu kan lah tahu juga Mary itu mah yang kepasan dari Mak Lenggang sama Tago. Ya putra aja berdua, ejek surau dah mandari bitu coba kawan. Asal-asal lah pemena aja karakter tu dia lah lagu Sutaiko ya. Lagu itu habis Sutaiko ya. Papajang lagi ko dari ejek suku papasan seketik kepada Mak Bo Mak Lenggang ya. Mako dek papeda suarojo dari Cakong dan Cakongjo dan makan lain. Nanti konyo lah sejak makan itu pada yang soronya gini ya. Tak lupa aja di suku ya. Mary, Cako wakatu Datuk Putih ada di siko Cako indak minta nasi, indak minta makan Mary. Baru tiba ejek suku dan baru Mary tidak sekali langsung minta nasi Mary ya. Pasal dari Mak Lenggang. Oi mancali amai nyak suku langsung hati bolita malam ko antara malam kini. Oi sadang avansai sabato dulu. Dunia tapacik denan kayo utang dikit toman jalan. Papasan ejek suku semalam ko Mak Lenggang. Mangko dek padari soro Mary ko kini mungkin dek gara-gara pirek na dek dek bangku sako mungkin ya. Kepasan dia suku ya. Mana tu pada ros petang mana tu. Di Labuan Duri Padang Taro. Itu pire bang Agus kini bulia labia kancang suaro tambah pire de nyak suku. Oh, nama ruswa di dalam hati. Taka marasoka bategang tapaso sabarilah dulu. Ya kita dulu kandak ejek suku kira-kira belum kandak dari dapat tadi bukan kawan kalau antara agama lagunya ya. Sesuai ko kami tunggu lagu penerkaan dari Bapak Dosa Nakbo untuk lagu Seiko. Bahagia lantaran damai kandak mama di dendangan biar
talambe asa tiba di badan lainan takana nyampang anak kok malengakan Josia ya kabayo Bapasan malenggang ka Ernas malangko dan kini ko anak lain dak malenggang ya. Entah kau bisu-bisu kau tahu lah ya. Pasal dari malenggang. menuju badak di ladangan kadiam biak sadonan mudo oenan tinggal biana masa melo anak mama gadangan kapan bimbing isu aku tuo badan dek jarak jodoh sana Papasan mak lenggang kepada mantari sabalampo. Kalau timpak jadi mak lenggang anak lain dak malengah ya. Kalau timpak jadi dia mantari mak lain dak malengah anak tu ya. Papasan dari mak lenggang sabalampo. Pakat tu kita jalan tajam tak sampai kau dak mantari. mamantari usala bimbang taga mama malai babimbiang ede kami coy koju mamba yang roman rang nanila ado bana foto di dinding oi diimbau babun nitido Kato pacarin kayu pasapui dari damatani kepada mak lenggang ya. Kalau anak nan kadiano ya tak bisa do ya. Tak ada dan saya do badan diri sudah do ya. Kepasan dari damatani satan. Dari ayah Zal papanjang lagi ko. Selamat malam, selamat malam kepada Pak Kesana dari ayah Zal. Damantari dengan jale-jale duduk alat waninan pandai awak berwirau semalamku dek badan lainan mancame
Saki sialah kamandilai nan kontan bananan taadu Ko pasan malenggang swatako dek mananga pasan mantari kamu ko swatako yoga ipo pulo dan denyoya sabab baadi betu da mantari lah tuwo badan mako kasurang ko pasan dari malenggang ya ini ko dak dibawa berpikir-pikir panjang panado ya jadi matu po sinan siang ko pasan dari da mantari Di mama denai lai datang Nabi Allah jarang basuh banyak bana piti di pinggang nan kama minta indah ado ayan tala di den nama ayah syukur sebentar ya oh. Candik si Mary, candik ayah syukur kau yang endak beranak bagai do ya. Ayah piye dia malam do ya. Ayah syukur si Mary kau endak beranak do. Senang tu malam do ya. Senang di rumah. Hati ya syukur senang dong si Mary. Ya, balai. Sampo je suku je ya, senang hati si Mary. Pede kami sanasib kini Raso diadu paruntuangan Untuk leadora sakinyo Nan maruswa di dalam hati Iyo sari batinggang surang Acok banati taibo Karena sapuri kana pati Mary satu muda matari suli patigang surang itu acuk hati taibo di malam mak surang tu ya. Mary, patigang surang kodak do dan sudik do Mary ya. Dunia kau kan lapang bumi laweh ya. Ya syukur mengeceknya surang cekot Mary tapi susah patigang surang diceknya. Mana kang? Agak heran pula dan dia matahari ko malam ini dan biasanya matahari ko asa masalah pasti besi
nan kiniku badai kosong. Ayo heran dari semalam ko denyo ya. Pesan dari Balenggang. Badai kosong kiniku dapat tadi ya. Ya biasanya bisi. Malam sematang malam kasuman. Ijak kari selamat malam. Sabalaya malenggang sabanta ko salam baru basuo nan baisi beko kapulang banang ko sari salang tenggang dunia tapaci denan kayo oyan tala di den nama Dari ijak kali malam pitujo dan seman papanjang lagi ko pagrau dari sepampe salamai malam salamai pagrau semalam tutup pada mak do sana. Sana ngatinya gini ya. Banyak data curi sinan kesiko sih. Pagurau dari simpangan pe nyak gari jo kawan-kawan kasih ya banaka mau pe lata kadia dinan kuaso oya latu dulu amao Putra aja buka. Papanjang lah lagi ko dari putra ujung gugak papasan kepada orang batu badang sapo-sapo jo lah kaki di siko ya pasan ke putra ujung gugak ijin surau jo pada tuh pada ro. Udah MR dari penggurau sepampe papanjang lagi ko menumpang belum bo jajah lagu dari ko ya sampaikan mana kamu jajah lagi ko Erna Ayu Bintiah pasan dari udah MR lompat penggurau sepampe. Pasabui Petra jang ge nyerat apan ko elo abakana deda surau lai kamari asa lai badan barindu indah banada pema minta tinggo main bawalah jadi Pagurau dari simpangan pe lai datang dajo rombongan idui ko indah baranggae bagoyang bumi di pijan oi bagu mamtangi mandeyo Malam papanjang lagi ko dari malam nanya lah dari kas tabulai satu rombongan dari penggurau sepampe. Lanjut.
Idayam eratalam medatang di simpang ampenyo kamari de ayazalai nyotibo ladi pikia ditimbang najan marisak dalam hati biar bajarak samantaro dari injek suku papanjang lagi ko papasan seketek kepada Yazal dan injek suku pulang lo yayah yang tinggal ayah suku unia namedi suku yang pesan injek suku ya. Iyalah daerah panjang luar sudah lagi ko dapat tadi kita tinggal dulu lagu biasa mojo buat antara nama ayah ya kalau antara nama ayah. Kamu lagu kita deh ya progres pampe kita jo dapat tadi padengkang putra Jawa juga nerta bedaro. Pelayaran lagu nyolai masih bakal klasik itu ya. Nanya beri dulu padamu. Kau dari minyak kali. Sajak melo ladang digalang lara capo dalam rimbo dicubo mana nampak di si pulih dalam sukatan masanya mau joran tiang linjuang tetagak juo gagari Putra ujung gak jodoh sirama Ramba simpang pe ayazal ba itu pelo de udah gari dengan kamila sajak melo baraja sayang alun manangguang dan coiko ladi cibo menahan hati nama marusa labake badan dirintang bana jana nasyang ngadangan kakanduang juhoy iyo nangai tan kanduang pen pasan kamu ko dari nyek kari nanya nak dari senap mulai ya yo rancak sore beri ini beri pada ya Gaba-gaba di laman Tanjung Bamere
Selamat datang Rabaina, berganti lahir ala sudah tahun baru dalam daerah Pariangan, dalam ayengan. Ada tuk bandaro jekawan dengan kami lama. Dedagai dengan kanila sabaju katonan kanduang labaraso kanai jilatang sakitnya sampai ke jantung hati kandang di malanan katau dedenai surang maraso kanai iyo ngai ilalayai angai Tolong nanya senabule mari pasan malam nyak kari satu rombongan pagras pampe. Petra ujung gua name bama dua mama. Ay dalam ya kawan-kawan lai barampe lakan don tibo denan kanduang dengan kamila dek maninga ngatinan kanduang ayat tibarau babarikan kalek bakaku lamani juoma iyo ngai ilalaya. Pasan putra ujung gua samalam ko saketek sajonyo. Tembak sia dan punyo bini ko tembak dek serancak ko mana suaronyo jo urang-urangnya pun terancak pasan dari putra ujung gua. Satu jo maratu amanaro ije surau betul betul ya. Saketek tu saja nadi sayang dan putra ujung guge. Korancak bana kini suaro ko urangnya masemok bana balaki ma indak juo itu lah kajan bamulo ati kamabu bapulo bana la kapanuka tiok diaga urangan punyo di sikodenai mangkota bedoy iyo ngai ala curhat pulo denai. Malam iyo nan semok ko juo nan ketujuh dek jek kari tandonyo ketujuh dek jek kari itu makasih ko juo jek kari. Bebek kali sangatlah Mak Lekong deh dua bintang lapangan semalam kau tibo ya. Petra ujung gua minta lagu kalau gue kola diminta awak bagi rola semalamku dia dalam dengarkan dulu kau udah kari kaki to baco dulu ya si suko jaga jebo kini lah dendeng bagai lah kau tambahannya. Kau dari kali Pak Jabari kita jawab Pak Dekoh papanjang lagi kau selamat malam selamat bagurau kepada Mak Deng sana ya. Tadi Mak Kali Mak Jabari Mak Dekoh.
hari kami kalau indah ayah gadang mungkin tak langsung kesubaran barami-rami awak di tembok hari kami rami nyepakan rami malaki hari sanjo daja Mario. Pasan udah MR, oh tembak ya. Yo setiap rumah dan bakrasik rupanya ya. Kok tahu dan serpo iko lanjut ke dulu, ya nak pulang dah ke rumahnya kau ya. Sangka lalambe tak bau ni daja mari. Dek da MR la tabang pulo la putia mato denai mancalia kini ko tabang inggo oi dijangkau jo tapak tangan lape batali makiro nyoda iyo da sumanoy Pasan dari dengan kari sawatako ya. Itu yo ni kata dan sawata jo sangka nak budi kok yo nak budi biarlah Pak Jamali budi. Ayo, abang ngerti? Jadi hari semalam kok Pak Jamali nya yo malam nak sangka kok ya dah. Yo sana bos. biarlah renai nak barendang ada janba manuang da jamari dudua da karimak leko sairi yang anyo da MR da syukur lai tibo ko iyo da jamari awak kasalu buanglah dulu sange babiso pantau kok satu mabuak sajo da iyo maalamoy Nanya pulau lah orang kota Padang jelang iko pasan dari bebek kari Mak Leko itu jojo Pak Jamali. Ini ada jatuh buang. Daja Maria Semenjak pandang di petape di dalam lalu bagai lemun sakalok mato talalo akan menyaruda dalam mimpi dia dilaya sulit batamu di batin mau menampang hati nanaro aro came ko goyang gimana tagua tijo mato apa nyababnya malekoi Daja mari danga kanawit pada Mati gomana udah sejalan malam kini dengan kanila santano dape udah liye
luko di batin labat tahun taga dek pandai membawakan mulai gala hati menangi udah di malam angkat tahu sababnya denai rindu surang tapok kelai kau udah balik disusun jari nasa pulwa asakan sayang batari moda iyo Raja Maria angai Mary, kau dari kali tolong bawa surian kaset semata kau balik. Kita jauh dari Pak Leko perpanjang sampaikan mana kagujannya lagi kau Mary pesan dari Pak Leko. Kau dari ayah syukur kau apa panjang ya manangan raja suara kau saja ni kau ya. Biarpun dia layak kali dan punya ayah syukur manangan suara saja ini ya. Yop, Mak Yop. Raja Maria Samanya panah di patape di dalam lalu bagalemu sakalo mato talalokan menyaruda dalam mimpi dan nilai sulit batamu di batin mau menampang hati nanaro aro cami kogoyang gimana tagua hati jomato penyebabnya dasukurai Raja mari batiku banasa jalan Datuk Bandaro baik tu pelo putra jong gua kawan-kawan di simpang ampe baik tu pelo malam kini dangakan mila satano dape kanolie luko di batin labat tahun tagak depan nae membawakan mulik gala hati menangi kandung di malam angkat tahu sababnya denai rindu serang tapuk kolai kadibale disusun jari nasa pun asakan sayang batari moy iyo nai ilalayai Iya. Dua kali perpanjang kau ayah dari udah MR kau pas mantan pesan dari ayah syukur ya. Naya dah beri ya kak senang bulan lagi kau ya. Yo rancak Surabaya, yo pada hari yang Surabaya rancak pada Surabaya Indoor sekali yang ada. Kau yo dari pulau Jawa gua perpanjang dari kau. Kalau mereka agak kita kau ya, yo tambah takkan lagi sama kadang dengan kau ya. Kalau mereka agak kita suara lagi kau. Pesan pulau Jawa gua coba coba pada. Tapi yo mana putra awak rancak suara rancak sayang seketek tanah muda laki ya. Tak laku, rancak kau tak laku, cuma putra juga bayangan.
sampai subuh kalagu iko nan minta di simpang ampe jo kawan-kawan na melati di parusua sama babalia mila kito da bandaro Putra ujung guguk dah surau dengarkan nama dah jamari dah syukur baik tu pelo malam kini dengarkan nila dedene lain nama rusua dibuat rumah la ranca-ranca babali bungo kapamenan hari sanjo bungo lalayu anak kamanyiram lalun jugoy iyo nangai da bandaroy angai Dua pesan semalam ko dari Mak Datuk Bandaro satu putra Jogokok jejak surau papanjang pakatokan adik dak melaki adik Datuk nyatonyo pada dia panjang ya kepesan dari Mak Datuk Bandaro dari Bebek Kari Mak Lekoh Jemak Jabari papanjang jo ya sesudah meri orang aja putih adik Jabari ya tolong lo nanya orang aja putih sesudah meri ko ya Jangan udah baca juga iku balad yang panjang dah. Kau indah percaya wantan mila denai beko pagi mulia nak jale kasadonyo di malah badan di nak tagamang de urang hilang ala baganti nan de awak cuy ko iyo Wai rusu adenai angai kok iyo adik kadantan pulang namanya kok dia biar dia pi oto sota dulu ya kepasan dari mana tuh Bandaro iko ya benar kau aja iko oto tipe kau dia nak pulang ya kau nak buat kau nak buat pada tuh mantan kau beri biarlah awak mantan pulang kau tu lagi kau aja pesan dari berapa kali dia malah kau coba jemari bagati nan mantan sabana banyak nan tinggal di batu balang naragu renai ko candonyo mungkin sehingga mantakan sajo di malati ndak karusa ede awak ya bana sajo ede sehingga pagurawan dah deh tak apa iya iya bangga tu nanya dan beri senabuda dulu sebelum kurang aja putih nanya dek banyak nan kamantan nan ketujuh dek beri mantan sia kini ko tolong saja le de meri ndak sehingga mantakan sajo daim langsung tinggal di batu balang indak sehingga mantakan sajo di sikonenai mangkota bedo oi kawa mengaku sayang karena lainnya mengaku lah cinta pulo iyo iya kali itu bananan batajuan meri sianan kamantan sianan ketika isolasi itu bananan batajuan enggak mantan saja deh ya mantap Bandaro
dari Mak Datuk Bandaro papanjang lagi ko kalau Mak Kari lau iya buah mantan namoi ko aja nak Mak Datuk Bandaro biarlah mundur. Tapi mantannya Mak Kari tolong tinggal senang kali. Jangan cek mantan-mantan aja. Kalau Mak Kari mantan tanggung jawab dia Mak Datuk ya. Sampai ke rumah tan. Mangga tinggal agak sehari, agak seminggu, tinggal senang kau senang nanti Mak Kari mah ya. Mama you lain pun mama ya. You sona kadang pun mama. Batingkan gaji poh de mama samalah batami pulo gaji poh di siko ya. Dia mananga pasal kini ko mak ndak terka ka samalah beko. Ko baru urang batang ko mama beko dia. Kapan nek menuju di siko batang mak. Ya. Iya. Dak dia gai tur pada tua. Asa dape gaji poh ko gaji poh tak ada gai do ya. Jo orang-orang lubuk tiko kau tinggal di kau mak ya. Sada pek je pohon di kau. Tuhan. Yolai sabana dalam hati dah. Indak sainggo mantan takkan saja. Indak seminggu saja di batu balang. Tapi di situlah salamonyo. Nama rusua di dalam hati. Salamo ko acuk tautang di namo sajo. Oi sadang jodenai basayang sayang odek kawan balalukan puloy. Iyo oi rusua den mai. Mary, dek beliau tu Mary ya. Deknya kawin kontrak ya. Tu seminggu telok deknya ya. Kawin kontrak telok dia macam dek Mak Kari tu nyo. Tu seminggu je. Ya. Ya. Diralat pesan seketik dari Mak Kari, Mak Datuk Bandaro. Diralat seketik. Tidak untuk seminggu jadi dah. Untuk selama-lamanya. Ya Mak pantun Mak nyanyi ku aja. Tidak kadi konti-konti lagi. Tuhan. Ay baraso kalaiba manangati sabana sanang pacatalua juo kasudahanyo de tukang oya dangakan kini baranti sajo lai badendang kabatu balang kito basamo samoy iyo ngangai Allah tu bagurau bang dari Iyek Kari na lah Mary ka Snapulai sampaikan ke Gunjanya. Batanyo kaya syukur cek dia kada sumpan ba. Dek itu budi pantun Mary sebatako ka tukang oyak. Kok siap kurau ko samo-samo kita antan kau punya pesana banyak ya syukur. Aja udah sumpan ya. Sama-sama kita antan Mak Kari ko jo Mary ko kau punya pesana. Nagari Aku lah ya syukur kamu kau pan. Nan kajati semalam ko nan kabatan kau punya pesana pagi di kau sia urangnya. Tolong jual Mary. Nana ya syukur dia bersedia mana mantan semalam ko. Tolong tujuan dia Mary sia urangnya. Dek kami kurang pengurung barang salonnya kaya. kanala kamungko sabanta ko aya sukun indak kakawin kontrak tu canonyo kadipakai lah salamonyo daya syukur dangakan kini sabantalai baranti kita bagurau di siko kabatu balang labak pagi dekoy iyo ngai dakaria
ulang balik Mary jaleh-jalehkan bana ya sia dan Kemantan beko. Jaleh-jalehkan bana Tuhan ya sia orangnya. Katanya bebek kari kemantakan mah. De udah la tadanga la samalamko kada jamari wetanyo pulo de sajak kita la bapandangan atinangko ala babungo-bungo lai ko udah merasakan pulo na iyo nai oe lenyai den udai Manumpang puno mak kari je mak jamari kalau mereka ialah mak kari mantan. Mak jamari mantan. Ya bebek kari kerja saksi di kolam suang. Berarti. Baiklah je mak. Baiklah mak kari je mak jamari jadi lain. Jadi mak kari. Lanjut. Up. Mary, tolong tentukan pilihanmu sekarang ya. Pasal tadi putra Jago Kuat, Jawa Barat Tuak Balaro. Sebab orang kini banyak nak naruh apa? Kau pasal ayah syukur ke Mary dan ke mantan orang banyak ke Mary dan ketika sinan tolong jalehkan ya. Tentukan pilihanmu. Dari sekarang. Udah semandang akan milama udah MR aja kawan-kawan dangalapan tunas sama lamko pada udah dangakan nilah katanya dah jamari kamantakan langsung tinggal di batu balang tu candonyoy iyo Sakit saja jawab mak jamarinya. Jadi ya, Mary, mangko dek pintu putra Jago Kuat papasan kamu kau tentukan pilihanmu ya. Nyak dek mana tu apa daro dek sedang lolok dan tempat tanjang pukul lo nyak ya. Kepasan dari putra Jago Kuat ya. Ke dalam Bamil wasa bangkota jadi malah gunung karakatau de ombak